Plastini kejam hapangni jora engtheng eba ketal hapangni jora. Kokborok subject bai rungsrungnai rokni script no tui porinani seinani gwnei bwkhakno jengjal achaimani tabukbo soikhai supungni rijagyaho keboba bangla keboba devanagari keboba roman bai script khlainani no tui no kok banglaijak o kok banglaimungni kwcharo klaiui rungsrungnai rokni jengjal lukubwskango dadak sidakhai nukjakha thangnai 18 March ni kuchuk madhyamik amjokmungni salo rungsrungnai rokni jengjalni kokno tisai 28 March Krak salni Bidhansabha achuk thaini bachai Bidhansabhani speakerni samlalai bachawi thangsa kuthumai khorang tisalaikia Tipra Motha tei sanmung narakha rungsrungnai rokni scriptni jengjal achai tongmani supung nani bwkhak dati yapri senani engthong hnai. Bureau Report, Khumpui.